Nisoenggipa sakantikon LOTV channel-ona rimchaksotaia, da·al salde Bristibar sal ong·a, tarikde 11 May 2023 tarik ong·a. Ia video na·simangna anga ia salni skanggipa koborrangko ra·baaha, na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko mingsa mingsa dake an·ching niangaina. Skanggipa koborrang ong·a ian Assam a·dokni ian Goalpara district-ni ning·o donggipa A·chik song Mariampuro ong·gipa obostani gimin ra·baaha. Dake ia Assam a·dokni ian Goalpara district-ni ning·o Mariampur song donga. Ian A·chik song ong·a. Ia A·chik songo re·anggipa ia May jani 9 tariko mande siaha. Mande siani gisepon dingtang dingtang songrangani maharirang ua nokona re·baaha, re·baenba ja·mano mandeko sigipako gopani ja·mano adita meeting-rangkoba ka·a, A·chik jatni gitade, uandake iako salsani gisepon matchotata, meeting-koba ka·enba. Aro baskobade somoi jokjagenchim ong·ode iako salrangkoba ra·doata. Aro ong·engon ua 9 tarikon uamang ia pilak maharini gita chanchina nanganirangko chanchirimaha, uano mikoba on·aha. Dake on·on uamang chalani na·tokko ra·baaha. Dake songgimikni manderangan, uandake re·bagipa gipin gipin songrangoni, dingtang dingtang songrangoni re·bagipa mahari ma·drarang gimikan ia mi bijakko cha·aha. Cha·ani ja·manode ian sko sana gita a·bachengjok, ok re·na gita a·bachengjok, saobarangara ok sana gita a·bachengaha. Iani gisepon songgimikni manderangan indake sana gita a·bachengaha. Saobarangde ian medical-ona re·angenba check-up ka·enba samringanin ja·manon nampilaiaha, indiba badibarangde bilongen sana gita a·bachengjok. Uni gisepon uamangko ian Dupdhara Hospital-ona sana bananiko dakna gita, ra·bana gita nangpilaha inenba koborna parataha. Dake ong·engon ambulance-o uamangko ra·baaha, saogiparangara telarangosa ra·baaha. Dake ambulance-o ra·bagenchim ong·oba ambulance ge·saon, garion, sakbri, sakgittam dake gatesa hospital-ona salbana gita nangpilahachim. Dake songgimikni manderang ua a·sel ong·anio andake saaniko man·tokaha. Ian doctor-rangni aganani gitade ian food poison ong·naba donga. Haida chalani na·tokko cha·ani a·sel, chalani na·tokkoni maiba dakgipa bisirang dongahakon uni a·sel dake ong·ahakon inenba agananiko dakenga. Da·o dipet koborrangoba sure ong·e aganatna gita man·kujaia ian chalani na·tokko cha·ani gimin, song·e cha·ani gimin ian dakgipa obosta ong·a ineba sure ong·e agana gitade man·skajaenga. Dake ong·genchim ong·oba ian re·anggipa May-ni 9 tariko songgimikni manderangan saga man·rikanirangko man·skahachim inenba koborrango parakataha. Dake gipin gipin songrangoni je maharirang re·baahachim ua manderangba songtang noktangchi re·angpilani ja·mano ok saani, sko saani, dake wakalani, chikalani dakgiparangkode saanirangko man·skaenga inenba koborrango parakatna gita, koborrangko parakataha. Dake maini a·sel ia obostara indake ong·ahachim, da·o dipet sure ong·e agana gita man·kuja aro badita sak manderang ukoba talatna gita man·ja, mainanoba ian songgimikni manderangan dakgipa obosta ong·aha inenba koborrango parakataiaha. Dake minggipin koborko niangskana. Dr. Mukul Sangma Delhi-o BJP dilgiparangko gronga inako ua raken jegalanga. TMC-ni dilgipa Dr. Mukul Sangma uni bidingo batanggimin salango mangmangsan ua Delhi-ona re·angenba BJP party-ni dal·dalgipa dilgiparangko grongeaha inenba agananiko ba kobor gipanganiko ua raken jegalataha aro ua aganaha ian election ong·engani giminsa saobasa tol·e aganchipanikosa dakaiaha. Ian anga Delhi-chi re·angenba uamangko grongea dongja inenba raken jegalaniko dakangaha inenba koborrango parakataha. Dake saoba manderangni chanchichipe agananisan ong·aia. Anga darangkoba chanchichipe agananirangko champengna gita man·ja ineba ua talataniko dakangaha. Dake minggipin koborko niangskana. West Garo Hills-o teacher appoint ka·aniko jegalanga. West Garo Hills District-ni ian Dadenggre Civil Subdivision-o donggipa Gasbari Non-Government LP School-o qualified ong·gijagipa teacher saksako ua school-o appoint ka·anina social body-rang, local organization-rang Budbar salni bako raken jegalenba ua appoint ka·gimin teacher-ko ra·galchina gita dabianiko dakangaha. Karimul Islamko Niamgiri School-ni headmaster-sa appoint ka·aha. Uko NCTE norms-rango pangchakgija aro uandake gipin guideline-rango pangchakgijasa uko appoint ka·aha aro uandake MTET pass-ba ua ka·kuja, uni gimin ua post-na qualify-ba ong·kujachim, indiba uko appoint ka·aha. Uko raken jegalenba ia social body-rang aro uandake local organization-rang, jekai VDP, VEC, AMMSU dolrang apsan joint complaint-ko Sub Divisional School Education Officer-na complaint-ko on·angaha inenba koborrango parataha. Minggipin koborko niangskana. Sakgittam drugs badinggiparangko Bajengdobao rim·a. Me·ja re·anggipa mongoba walni somoio North Garo Hills-ni police-rang sakgittam Turani manderangko jemangan drugs badinggiparang ong·achim, uamangko dingtang dingtang somoio uadake naka checking ka·enba Bajengdobaoniko rim·na gita man·aha inenba koborna parataha. North Garo Hills-ni police-rangni dingtangmancha uamang attamni 7 bajio koborrangko man·soaha je Krishnai town-oniko West Garo Hills District-ona drugs badinggiparang drugs-rangko ra·angenga inenba. Iani gisepan uamang naka checking-ko ka·soaha aro indake 8 bajimango saksa mandeko uamang rim·sona gita man·aha, jean heroin drugs-rangko ua ra·baengachim. Uadake 8:30 bajio, 8 baji ong·ja, 8:30 bajio ua mande saksako rim·sona gita man·aha. Ua mandeni bimingko ian Sreyai Tusa Ricardo CH Sangma inenba minga, uara Tura Baladingoni ong·a. Apsan walni somoion, apsan naka party-rangan, police-rangan sakgni manderangko walni 10 bajimango drugs baksa rim·sona gita man·taiaha inenba parataha. Uamangara ian Chuang CH Marak ong·a, jean Edenbari Masumata Gitimoni ong·a, Turaoni ong·a, aro indake saksagipara Ricky CH Momin, Cherangre Turaoni ong·a. Indake sakgittam Turani manderangko, drugs badinggiparangko, uan Mobor walni bako North Garo Hills-ni police-rang rim·sona gita man·aha inenba parataha. Dake minggipin koborko niangskana. Umdolun Wahkaji area-na gital C&RD block-ko dabia. Umdolung Wahkaji area-oni songrangni dilgiparang aro KSU-rang South West Khasi Hills-oni apsan jinma C&RD Minister Abu Taher Mondalko Budbar salo grongengaha aro grongenba uamangni ru·utaoni dabibaenggipa C&RD block-ko Umdolun ong·jaode Wahkaji songo ba ua area-rango set up ka·e on·china gita dabianiko dakangtaiaha. KSU-ni dilgiparangni aganani gitade ua area-o dam 44 songrang donga. Uanoni badiaba songrangara Mawkyrwat block-oni ning·o ong·a, ba ga·aka jemangan kilometer 30 ba 40 matcha chel·ao dongenga. Uadake ua area-ona re·angnade namen neng·nikanirangko man·bea. Uadake badiaba songrangara Ranikor block-ni ning·o ong·a. Uadake uamangba ua songrangoni Ranikorona re·angnade konta 3, konta 4-rang ja·achisa re·angna gita nanga. Uni gimin bang·a neng·nikanirangko chakrongna nangani gimin. Dake ua area-o Umdolun ong·jaode Wahkaji songrango jeoba block ge·sako set up ka·e on·china gita dabianiko dakangaha inenba koborrang parataha. Ia skanggipa koborrangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.